Абзиара шәымаз, ателехәаԥшцәа! Ҳалагоит адунеитә кино ахцәажәара. Иҳаҩсыз ашәышықәса, 70-тәи ашықәсқәа инадыркны, акинематограф ишакәым ала аҽеиҩышара иалагон. Ганкахьала ахашәала аазго акоммерциатә фильмқәа, егьи аганахьала ахашәала иашьҭам артхаус, ма автортә кино, ма ихьыԥшым акино ҳәа изышьҭоу афильмқәа. Аҵыхәтәантәиқәа, шамахамзар изызку, инарҭбаау аудиториа акәымкәа, иазыҟаҵоу, здырреи згьамеи ҳараку ахәаԥшцәа роуп. Урҭ ахашәала ааргом, аха иддырбалоит акинофестивальқәа, акиноклубқәа рҿы. Абраҵәҟьа иҳәатәуп, ҳаамҭазтәи акоммерциатә фильмқәа рҭыхраан иҷыдоу ахәаԥшцәа зыршанхо аеффектқәа роуразы авиртуалтә мыругақәа рхы ишадырхәо. Уи аԥсабара иацәыхароуп. Иҭызхуагьы инагӡаны иавторцәоуп, иҭырхуагьы аҟазара иаҵанакуеит узымҳәозар акәхап. Аха ҳара хықәкыс иҳамоу, аепоха иасимволханы иҟалаз акинорежиссиорцәа шәырдырроуп. Убарҭ дыруаӡәкуп афранцыз режиссиор, асценарист Робер Брессон. Брессон диит 1101 шықәсазы, иԥсҭазаара далҵит 1199 шықәсазы. Уи иқәыԥшра, раԥхьатәи ишьаҿақәа ртәы иаадыруа маҷуп. Аамҭакыз Париж азааигәара иҟаз лицеик аҿы асахьаҭыхра иҵон, афотографиа дазҿлымҳан. 1934 шықәсазы иҭихит раԥхьатәи зметраж кьаҿыз ифильм «Ауаажәларратә усқәа». Брессон ирҿиамҭақәа ирныԥшуеит ақьырсиантә философиеи адунеитә культуреи алитературеи инарҵауланы ишидыруаз, аныррагьы ӷәӷәала иширҭаз. Брессон ифильмқәа рҿы имҩаԥысуа ахҭысқәа рҵакы уззыԥшым ганла иаарԥшуп. Автор иазнеишьа, идунеихәаԥшышьа еснагь иоригиналуп, егьырҭ аҟазацәа дрылаҩашьом. Адунеитә еибашьра анҵысы, анемеццәа Франциа рнапаҿы ианаарга, Брессон шықәсыки бжаки Германиа атҟәацәа рлагер аҿы ихигеит. Уи дидырит доминикантәи аԥшьаҩы Леопольд Брук-Берже. Урҭ реицәажәарақәа ирыбзоураны аибашьра ашьҭахь еицырыҩуеит афильм «Ангелы греха», «Агәнаҳа амаалықьцәа» асценари. Уи иаҳнарбоит аԥсҭазаараҿы агәнаҳа аилкаара ус ишымариам, абжьааԥны ҳшазнеиуа аасҭа акырӡа ишыуадаҩу. Афильм акритикцәа реиԥш ахәаԥшцәагьы аргачамкит. Уи ианашьахеит афранцызтә кино апремиа ду. Брессон, ԥшра ҟамҵаӡакәа, инапы аиркуеит даҽа фильмк асценари, Дидро ироман «Дамы Булонского леса», Булонтәи абна аҳкәажәцәа амотивқәа рыла адиалогқәа иҩуеит Жан Кокто. Ҳахәаԥшып нас «Агәнаҳа амаалықьцәа». Аха ахәаԥшра ҳалагаанӡа шәааи ҳаизыӡырҩып апротоиерей Андрей Ткачев уи дшахцәажәо. Есть такой режиссёр Робер Брессон. Его, на всякий случай, Тарковский считал лучшим режиссёром кинематографа, ну, одним из. Вот. И у него есть серьёзные фильмы. Вообще он был католик, такой упрямый, серьёзный, погружённый в глубину католик. Снимал свои фильмы всегда вне павильонов, только на пленэре или в помещениях. То есть без павильонных студий. Снимал, как часто, как правило, без актёров профессиональных, а снимал живых людей, как бы в живых ситуациях. Есть такой фильм «Les Anges du Péché», кажется так, если мой французский вас не оскорбляет, это «Ангелы греха». Это фильм про монастырь. Уникальный фильм про монастырскую жизнь, где тебе не стыдно ни за монахинь, которые там снимались, ни за режиссёра, кто это снимал. Чёрно-белое хорошее кино, в котором показан монастырь бенедиктинцев, женский монастырь, где сёстры спасают, вытягивают из тюрьмы женщин, отбывших заключение, никому на воле не нужных. Убийц, наркоманок, пьяниц, воровок, блудниц. Там старуха, матушка, прекрасно снятая, вообще просто как будто из настоящего монастыря вытащенная за шиворот, настоящая монахиня, ищет картотеку, собирает такую на этих падших женщин ради их души, потому что иначе их ждёт просто преисподняя и наркотический угар. Ходит по этим всем злачным местам, вытаскивает их со страхом для жизни к себе в монастырь, и там их пытается окультурить, научить их молиться, работать, стирать, варить, рассаживать, разбивать цветники. Мне интересно красивое, правдивое и точечное показание настоящей монашеской жизни. Робер Брессон, «Ангелы греха». Смотрите, впитывайте, вдумывайтесь, пока вы не умерли. Постигайте настоящее. До свидания.